Hello friends, ami ase Longsa Naga. Aji ami khan discuss kuribo vote chori. To etu to hosa ase na misa ase, ami khan etu laga aji discuss kuribo. So skip nokuri na sob manu bhal para sabi. Kile koile etu ami khan la India bhitor laga etu situation laga ase. Etu ami khan jani thakibole karne ami khan upor te etu video banai di ase. So ami khan start kuribo Rahul Gandhi. Rahul Gandhi pra 7 August 2025 din te tai press conference ekta kurise. To etu time te tai India bhitor te vote chor hoi ase koina etu time te etu laga press conference te tai etu koise. To etu press conference lua te tai five types of vote chori tai ena dina ase. Ekta tu duplicate voter, etu piche te ekta tu fake invalid address aro bulk voter in single address, etu piche te invalid photos, etu piche te misuse of Form 6. Tai etu panchta. To yate tai study kuri kena etu one by one check jai kena tai etu bishi sob India la koa nohoi, 1 lakh and above paise tai. To etu itya laga panchta tai etu check kurise. Etu check kura tu tai ekta constituency yate 174 Mahadevapura, Bangalore laga, Bangalore state laga Mahadevapura etu laga constituency ase. To yate laga tai etu sob jama kurina 7 feet upor te thaka laga paper tai one by one check kuri kena tai etu paise. To etu piche te tai etu tai la press conference ke etu khan sob dikhaise. To eneka hoise, tai five types of vote chori na dina ase. To thik ase, etu laga aru piche te discuss kuri na jabo. To itya to moi one by one puri na jabo. To etu karne apni khan kena apni khan understanding kuribo karne first etu janai di ase. To etu piche te thik ase. To Rahul Gandhi prai etu claim kura nohoi, eneka vote chor ase koina. To etu piche te ami khan ke 13 August etu din 2025 din te aru bi BJP leader Anurag Thakur tai pra aru press conference, second press conference matise, mati kena tai pra bi etu ena koise ki vote fraud etu hoi ase, etu tu Congress ke tai Congress pra chor kurise koina tai na claim kurina ase. To etu tu 2,99,000 etu doubtful voters. To Anurag Thakur pra bi ena koina ase. To etu kuntu wala hosa ase, kuntu wala misa ase, etu thakise. To duita party pra bi eneka claim kurise. To etu piche te ami khan ke next to ami khan EC na yate jabo. Yate election commissioner khan pra etu kineka kurise koina etu sabo. To etu piche te 17 August te election commission khan pra press conference aru ekta rakhise. Press conference ena rakha time te manu sob pra to expect kuri ase ki Rahul Gandhi pra claim kura, Anurag Thakur pra claim kura, etu ke to bhal ekta jawab dibo niki koi kena moikhan sob etu bhabna kuri thakise. Hoile bi yate to ekta mane transparency ekta olabo koi kena bhabna kurise. Hoile bi etu time te ami khan ke yate ase Chief Election Commission Ganesh Kumar. Tai tu ami khan laga chief ase, Chief Election Commissioner ase tai. To tai pra koa tu Congress khan pra tu demand kuri ase ki CCTV footage dibi na, aru digital electoral etu dibi. Hoile bi tai khan nadi, mana kurise. To yate laga video kiba kibi ke viral hoina ase, Ganesh Kumar pra koa laga kotha tu. Etu CCTV tu moi khan kile dibo? Moi kile dibo? Etu CCTV ke apni mataong, bahuong, betiong sahit etu khan niju laga ama, niju laga didi, bhoni, etu khan nohole mori ja, etu khan laga CCTV footage tu moi kile dibo? Ena koise. To yate bishi manu claim kuri na ase. To etu tu khali election yate kiman jon manu ahi kena vote dise na, etu khan he sabole ase. Aru yate tu ene bedroom bi nohoi, etu bedroom toilet bi nohoi, manu gusa laga, manu gao thula gusel kura laga jaga bi nohoi na. To etu tai etu kile koise koina bi bishi comments khan aru alag alag vlog khan bi bishi banai na ase, alag alag news te bi viral hoina ase, bishi bhag tu YouTuber khan pra. To ena type ase. To etu tai kobole thaka nai, hoile bi ki na koina koa laga hobo, ena thakise. To thik ase, etia ami khan ke election commissioner, ami khan ke Ganesh Kumar pra etu koina ase. To thik ase, to ami khan election loa time te election poll jaga te, sob la jaga te, school school te ami khan bi experience hoise, CCTV khan lagai. Etu CCTV khan footage khan kiba laga to, etu to ki la meaning ase na? To iman dangor ekta allegation laga piche te, tai khan ke etu eneka hoi ase koina Congress pra bi claim korise, etu piche te Anurag Thakur pra bi claim korise. To iman eneka allegation laga piche te, etu time te bi tai khan tu dia nai. To etu CCTV laga to ki meaning ase? To Election Commission pra etia tak etu declare kura nai, tai khan pra etu verify kura nai. To ha pra India tu olop ami khan bhitor te etia ki tu BJP logote tai khan plus ase na nai? Etia Congress opposition party khan pra tu BJP aru Election Commission tu tai khan tu eki ase, tai jun mili kena etu kuri ase koise. To kiman tak hosa ase moikhan najane, hoile bi etia India bhitor te etu charcha la tu ekdam biya para jai ase. Ami khan next te jabo. To thik ase, etia the selection committee pra hisab te eneka kobo, etia BJP aru Election Commission khan tu kinika system kurina, etia Ganesh Kumar bi kinika kurina Election Commission te ahise, etu ami khan ekbar study kuribo. Etu tu kuri kena aha lagai ami khan study kuri ase, aru moi bi etu research kuri nai apni khan opor te etu janai di ase. To thik ase, yate ami khan la Supreme Court pra tu ena ase, the selection committee na, to etu yate clearly etu dina ase, March 19, 2025 laga paper te yate Supreme Court laga judgment ena rakhise, the Supreme Court judgment to select the Chief Election Commission and Election Commissioner. To eneka ase, to etu bonabole karne tu yate mane high power ekta selection committee hobo lage na. Etu bhitor te number one te the Prime Minister thakibo, aru number two te Leader of Opposition thakibo, etu piche te Chief Justice of the Supreme Court. To first te poila ja ami khan democracy aha laga poila prai eneka ahai na thakise. Yate Supreme Court la Chief Justice of Supreme Court etu thakibo, etu piche te opposition leader thakibo, etu piche te Prime Minister. To tai khan tinjun pra hi to etia Election Commissioner to kun lobo koina tai khan discuss kuribo, tai khan discuss kura piche te to Election Commissioner to eneka bonai. Hoile bi badli kuri dise BJP khan pra. Etu badli kura to on August 11, 2023 pra tai khan etu change kuri na thakise BJP pra. To etu bill ekta notun bill olaise. Kuri na bill introduced to remove CJI from panel to select the Election Commissioner. To tai khan etu ulta galat kuri dise. Tai khan etu rules bhangai di kena bypass this judgment by passing a law. To BJP pra etu 11 August 2023 ke tai khan pra etu notun bill ekta anise, etu notun law ekta ani kena yate pra Chief Justice of Supreme Court tu hatai dise. Hatai di kena next te tai khan ki anise koise koile tu, the government replaced the Chief Justice from the committee and put Union Cabinet Minister. To yate etia laga Supreme Court la Chief Justice hatai di kena tai khan Union Cabinet thalise. To yate etia eneka hoi jaise ki ruling party na, ruling government laga duita, Prime Minister aru Union Cabinet Minister, to tai jun hoi jaise. To last etu etia ami khan ke opposition Rahul Gandhi ase. To duita ekta eneka hoi jaise. To etu tu 2023 August 11 te change kurise tai khan. Etia tu ki hoise koise koile tu, tai khan etia la duita pra kuntu appoint kuribo, etu tu direct na, etu tu Election Commission hoi jabo. To tai khan kun ke monjur ase, eneka kurina appoint kura laga. Etia ami khan Ganesh Kumar laga kotha koi ase, tai Chief Election Commissioner ase tai. To etia etu tu tai khan pra appoint kura la ase BJP pra na. Etu karne eneka kile hoise koi kena several petition have been filed against this in the Supreme Court by Dr. Jaya Thakur versus Union of India on 22 March 2024. 2024, 22 March te etia la ami khan Dr. Jaya Thakur aru Union of India etu khan pra bi Supreme Court te etu tu nakurile bhal ase, ena nakurile bhal ase koi kena tai khan bi petition bi file kurise. Hoile bi etia Supreme Court pra etu rukhibi koi kena tai khan refuse kuri na ase. Thik ase, ami khan aro first koa laga kotha te ami khan aro ekbar jabo. Kile apni khan bhal pa bujibole karne moi etu koi ase. Kile ekta kotha lamba kurise koile to apni khan na bujibo. To ami khan affidavit la karne ekta hala kuribo. To yate ami khan ke etia nisna Rahul Gandhi pra etu claim kurise. Age te koa nisna panchta system, eneka panchta system te eneka chor kuri ase koina etu kotha kura time te ami khan ke Ganesh Kumar pra tai ena koise ki apni eneka kiba claim kuribole ase koile tu affidavit te likhi na dibo lage, ena koise Rahul Gandhi ke, opposition khan ke. To aru etia age te moi duita koise, number one, two koise, to number two te ami khan ke Anurag Thakur. To Anurag Thakur pra bi aru bi ekta press conference mati kena tai bi etu claim kurise, 2 lakh opor te eneka, 2,99,000 opor te eneka tai press pra etu chor kurise koina tai etu claim kurise. To Anurag Thakur ke to manga nai. To thik ase, yate etia election commissioner khan tai khan laga press conference te time te yate media cell bi ase, journalist khan ase, journalist khan pra hudise to etu Rahul Gandhi nohoi kena Anurag Thakur pra bi etu claim kurise nohoi, eneka huda time te tai etu ke deny kurise, eku reply dia nai. Ulta pulta bahana kuri kena ena thakise Ganesh Kumar pra. To etu tai etu affidavit laga kotha kura time te ami khan ke ena thakise. Journalist pra aru bi question hudise ki 2022 te ami khan ke Akhilesh Yadav tai pra ekta affidavit te tai khan likhi na dise. To etu ki karne likhise koile to 18,000 voter to etu remove kurise list pra. Eneka howa pra manu tu jinda ase. To kile etu jinda howa manu khan tu electoral pra kile hatai ase koi kena complain di kena Akhilesh Yadav pra etu tu dise. To eneka dise to etu karne etu ke to kile reply dia nai ena koa time te aru Ganesh Kumar pra aru etu ke reply dise. Etu tu affidavit tai eneka ase ki, media ke ami khan sabo koile bi sabi, etu tai khan la press conference yate halafnama diya gaya hai, tai pra ena koina ase. To etu to halafnama to etu affidavit te ase. To dia nai, pungja nai, eneka type tai claim kurise etu ke. To etu piche te after Akhilesh Yadav pra etu etia la press conference dikha piche te ekta affidavit etu tai khan laga office te pungja laga etu receipt tai Twitter ke etu upload kurise. Ena kurina tai yate moi tu affidavit tu dise koi kena tai etu receipt dikhai kena tai yate Twitter te tai likhi na manu upor te highlight kurise, upload kurise, claim kurise. To hoile bi etia tak etu laga reply bi nai. To etia tak ami khan ke yate election commissioner tai khan pra eku reply etia tak to nai. To etu piche te thik ase, etia la nisna Congress bi hobo pare, aro BJP bi hobo pare, ami khan to sob to mother of democracy ase koina moi khan etu election commission to ki ase ami khan first te etu bujibo de. To age te koa nisna jai ja laga sal phale tu bishi bhal thakise yate, prime minister ekta thakibo, etu piche te opposition la leader thakibo, aro etia ami khan democracy country ke tu Supreme Court aro High Court ase. To tai khan pra judge kuribo. To etu hua karne Chief Justice of the Supreme Court tai bi thakibo lage. To eneka tai khan tinjun pra yate tu, ekta tu ruling party la hobo, ekta opposition party la hobo, aro ekta tu ami khan ke Supreme Court laga Chief Justice of Supreme Court tai la, tai thakibo lage. To eneka kurina select kurise koile tu India tu bhal bi hol thakise. To etia yate ami khan ke election commission pra bi eku eneka etia tak eku kiba proof kura nai. To etu hoa pra jodi ami khan laga sabi, ami khan la part of democracy te bohi kena etu khan dekhise koile to ami khan karne bi, ami khan apni la vote hobi, moi la vote hobi, etu to morai dia hisab hobo. To etu ekdam transparency hobole karne ami khan bi prayer ke modot kuribo lage. Eneka situation bia hoi jaise koile to ami khan to just like North Korea nisna hoi jabo. Eneka hoise koile to situation to bia, bia, bia hoi jabo. Etu karne democracy karne bishi danger ase. The Election Commission is a constitutional body. To tai khan to ekta constitutional body nisna thakibo lage. Election Commission khan to BJP la support bi nathakibo lage, Congress la support bi nathakibo lage. Tai khan to ekta standing, tai khan bhal hoise koile to etu democracy to bhal hobole ase. Tai khan jodi bia hoise koile to tai khan bai to democracy to morai dia hobo. To BJP pra mora nahobo, Congress pra mora nahobo. To Election Commission etia bishi kotha etu pressure ahi ase, aru tai khan pra etia tak kun ke bi jawab bhal bhal nadi kena eneka bohi ase. Etia complain laga, etia jodi tai khan, thik ase, moi khan to ekdam transparency kuri ase, eneka koise koile to thik ase, BJP bi claim kurise, aru Congress pra bi claim kurise. To thik ase, CCTV footage bi dekhabo lage, aru digital electoral etu bi dekhabo lage na, dekhai kena koi kuntu galti ase, kun galti nai, koina to yate pra dikhi jabo to. To tai khan pra claim kura, to upai na thakina etu CCTV footage khan dibole bi tai khan ignore kuri ase. To etu tu hisab ekta ke tu democracy tu na morai ase. To Election Commission khan pai. To etu nisna situation etu pra upor te bia nohobole karne ami khan prayer ke bi modot dibo lage. Apni, ami khan pra kuntu government choose kuribole ase, ami khan choose kuri ase. Hoile bi etia nisna chor kuri kena nohole kiba ekta hoise koile to ami khan, apni aru moi khan, moi khan sob prai to aru etia la Election Commission main to etu khan ase, tai khan pra etu kurise koile to ami khan la democracy tu khatam hoise. To etu karne sathi khan next video sai thakibi apni khan. To etia moi kiman study kurise apni khan ke short video, eneka short video hisabe ase. To etu ke apni khan opor te moi explanation kuri di ase. To till then sob manu bhal thakibi aru next video ke ami khan log kuribo aru sob manu etu karne napahori kena apni khan prayer ke yaad rakhibi koina apni khan opor te janai di ase. So thank you all, bhal pra thakibi.